CM kevang ahut kekim adelong lo. Amat an isi arve jangthu ma ke langthe amat. Ahap ber an terek chot lo yo. Mat non te teroi longledetlo yo. An lo yo. Ansi kethon dak pen helo ho. Non ponthudetlo yo. Than bang avelo bo. Te, tong te. To lasi, ansi Karbi Anglong CM Tuliram Ronghang kevang arni pu Pilangso arat aphan dolong nangkethonpi, nangketiarpi lahelo. Lapen ke jenetene laso arni jokchi nana. Anivesi non helang meeting jutdet pen so arve kejang, arve le kethe-o kali, asap langthe lir amat adolong pondetlo. Anta non abangke rat atum kedam siksak tanglelo. Lasi ningkrengse aphan anke, yo non seta teroi longni apotlo, anta ningkrengse anta damdedetlo. Lasi lason ketiar abangke, nangketiarpi abangke, aning meme pen nangketiarpi asonsi mandetlo. Si lason abangke heno, si puthot Sar Tuliram Ronghang itum asar aphan ta puthot choningrilo lasi. Laso adolong abang, mate kemesen adolong nangketiarpiji aphan prapjin pen, nelitum ahin pen choningri parpiklo. Kardom, lahelo.